Chyeju wunli hte hpring tsup ai manap rai nga u ga, Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm n-gun la na matu, mungga npawt ja chyum ga hpe shawng hti na re. Hkawhkam Labau laika 1, daw kaba 4, daw kaji 10. Ya, Yabet mung Israela Karai Kasang hpe, nang ngai hpe shaman ya nna, nye a lamu ga jarik dam lada di ya i, ngai yawn hkyen ai hte lawt lu n ga, na a lahpum hte n hkru n hkra ai hta na, ngai hpe makawp maga la i, ngu nna hpyi jahtau wu ai. Karai Kasang mung shi hpyi ai ga madat mara ya wu ai. Mungga ga baw hpe mabyin masa a ntsa bai tai htang ai lam. Kalang lang anhte a prat hta n myit mada da ai mabyin masa, action ni, byin pru wa yang bai tai htang ai lam, English hku gaw reaction hpe gara hku galaw na, ndai grai ahkyak ai. Kaja ai mabyin masa, action a matu gaw bai tai htang na hpe anhte n yak ai. Bai tai htang na anhte n yak ai. Ga shadawn tsun ga nga yang gaw, n myit mada da ai sha grai manu jan ai kumhpa hpe anhte lu la ai shaloi, bai tai htang ai mahtai gaw grai kabu gara ai lam rai nga ai. Rai timung, ya dai ni a na aten, anau ni a mungdan hta byin nga ai Covid a majaw, anhte jinghku jingyu ni n myit mada da ai sha akajawng sha si mat ai. Makoi mayang ai lam hta mung anhte n mai sa mat ai. Ndai zawn e mabyin masa ni, action ni gaw anhte galoi mung n myit mada da ai lam ni rai nga ai. Dai zawn e mabyin masa hpe anhte gara hku na anhte bai tai htang na, ga jang mung masa lam a majaw mung anhte grai jam jau mat ai. Ning re lam ni a ntsa anau ni gara hku bai tai htang na, ndai grai yak ai lam gaw rai nga i, grai yak ai lam rai nga. Tinang a ntsa du wa ai mabyin masa, action hpe gaw anhte n mai lata la ai. Mabyin masa hpe anau ni n mai lata la ai. Rai tim, tinang gaw dai mabyin masa, action a ntsa gara hku bai tai htang na, reaction, ndai hpe gaw tinang lata la mai ai. Rai timung, anhte ni a bai tai htang ai lam ndai reaction gaw Karai Kasang sharawng awng dik ai lam rai na gaw ahkyak dik re. Dai hte seng nna anhte hti lai ma wa sai chyum mungga hta na Yabet a lam hpe anhte sharin la ga. Yabet ngu ai lachyum gaw Hebre ga gaw Yabet, English hku gaw pain, Jinghpaw hku gaw tsin-yam jaw ai wa, yawn hkyen jahkrum ai wa ngu nna lachyum pru ai, lachyum rawng nga ai. Hpa majaw dai zawn shamying a ta nga jang, si hpe shangai ai shaloi, kanu gaw kanoi noi si na daram machyi mat ai majaw, grai myit machyi ai hte dai mying hpe shamying kau ai lam rai nga ai. Dai hpe daw kaji 9 hta ning nga tsun ai. Yabet gaw shi a kahpu kanau ni hta arawng grau lu nga ai. Shi a kanu gaw yawn hkyen hkrum let, ngai shi hpe shaprat se ai nga nna, Yabet shamying wu ai. Dai majaw Yabet a mying gaw yawn hkyen ai jahkrum ai wa, tsin-yam jaw ai wa, tsin-yam jaw ai wa, yawn hkyen jahkrum ai wa ngu na, lachyum rawng ai mying hpe kanu gaw jaw ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai gaw Yabet lata la ai mabyin masa, action n rai nga ai. Kanu nan shamying ai lam rai nga ai. Dai hku shamying da ai majaw, de a ntsa masha ni, nta masha ni mung dai hku shamying da sai majaw, shi mying hpe gade lang mi shaga tim, shi lu la ai ahkaw ahkang hku re ngu na myit la let, chyeju lam de gale la kau ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, shi akyu hpyi jahtau ai ga hta ndai lam hpe asan hta mu mada lu ai. Shi a bai tai htang ai reaction gaw grai hkrak ai re ngu hpe mu mada lu ai. Kanu gaw shi hpe grai myit machyi let shaga dat ai, Yabet ngu ai shaga dat shagu, shi a myit masin hta e grai machyi hkam sha hku n re sha, dai hpe kaja ai lam de gale kau ai ngu hpe mu mada lu ai. Karai Kasang mung, dai zawn bai tai htang ai, the reaction hpe madat mara ya ai hte, hpyi ai hte maren shaman ya ai hpe mu mada lu ai. Chyum laika hta asan hta mu mada lu ai. Ya dai ni anau ni mung, ndai aten anhte mungdan hta byin nga ai mabyin masa, action ni a ntsa, gara hku matai bai htang na, the reaction ndai grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe mahtang mara shagun na kun, masha hpe kun, dai n rai jang si shanang mat sa na kun? Anhte hpe tsin-yam jahkrum ai, yawn hkyen jahkrum ai lam ni mahkra hpe, Yabet zawn chyeju hte gale kau nna, bai tai htang ai rai yang, Yabet hpe Karai Kasang jaw ai chyeju lam ni mahkra hpe, anau ni mung lu la na re ngu hpe, mungga hte n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju tut anga nga ai law.